nan dam hna maw? Kan dam hna. Ka lawm tuk muidawh pawl le a fimmi pawl le a mak tukmi nanmah pawl he kaa ton khawh caah tungai nan siamnu nih a chim bantuk in khan keimah ka min cu Miss Velpi ka si. Ka zun nanmah hmaika ah dir dingin caan a ka petu Shashamah nan zapi te cungah kaa lawm tuk. Tuzingka i kan i ruahṭi dingmi hna kong cu zei kong dah si lai ti si ahcun hmanthlak te he nan hmuh ko lo mei? Ah, David le Saul kong si lai. David cu nan thei bal ma? Thei bal. Zei zei dah si kha David cu? Wow, tucawng si lo mei? Oh, mah dih in cun tah Saul ta nan thei bal ma? Thei bal lo ma? Ah, a thei bal mi zong nan um te. Oh, Saul cu zei dah si kun kha? Goliath thattu kha si ma? Ah, si lo te, ma kha cu David si. Ah, Saul cu siangpahrang si lo mei? Okay, tuzing kan cawn dingmi cu mah David le Saul kong kha si le e, mah David le Saul nunnak kha kan zoh le e, kan nih nih tah anmah pahnih nunnak chungin zei bantuk in dah fimnak kan i lak khawh lai timi kong kan zoh ṭi hna le maw? Okay, sicun atu hmanthlak te hi van zoh hmanh u. Zei miphun dah an si kha nan theih hna bak ah mibu piin khual a tlawng ṭi tawnmi Moses nih a hruaimi hna kha aw Israel miphun an si si lo mei? Aw mah Israel miphun chungah khan a fim tukmi Bawipa nih a dawtmi Bawipa a lung a tlingmi profet pakhat a rak um i a min cu Samuel a si. Ho dah si kha? Samuel si le mei? E ma cun tuzingka kan chimh dingmi hna Bible cacang zong he Samuel kuat khatnak chung ta kha si le maw? Kan duh a si ahcun Samuel kuat khatnak chungah khan rel khawh ṭhiamṭhiam a si lai. Mah khan mah Samuel kha Bawipa nih a lungtlingmi Pathian rian a ṭuantu profet a si tikah khan a mi Israel mi Israel mi pawl a zohkhenh lio hna ah khan Israel mi pawl nih khan an timi cu kha Samuel nang cu tu cu na tar tuk cang na fapa le zong nih hin nangmah bantuk lam an zul lo mah caah cun na thih tikah kan nih hi ho nih dah kan hruai te lai mah caah cun kanmah lakah hin siangpahrang pakhat in kan duh ko hih ti khan an ti mah tikah khan Samuel nih khan Pathian kha a chimh i Samuel nih khan cun siangpahrang ngei hna seh ti kha a duh lo. Pathian zong nih khan Pathian kha philh in siangpahrang biak an duhmi kha a lung cu tling lo. Sinain Israel mi nih an duhmi si ko ahcun an bia kha ngaihpiak hna law siangpahrang kha thimpiak ko hna ti khan Pathian nih a ti caah khan siangpahrang pakhat a thimpiak hna i aw mah te nan hmu ko lo ma aw Samuel nih chiti a toihmi te khi mah mipa a min khi ho dah si ti si ahcun Saul a si. Ho dah si kha? Saul a si le mei. Tisicun Saul cu a hmasat bikmi Israel mi lak i siangpahrang a ṭuanmi si maw kan philh le lo te makhan Saul kha Samuel nih khan Pathian nih a fial bantuk in khan chiti a toih i siangpahrang kha a ṭuan i aw hi hmanthlak te kan hmuh lo mei mah bantuk in khan Israel mi kha a uk hna ti si ko cu mah a khan ni khat cu Bawipa nih khan Samuel sinah khan zeitindah a va chimter ti si cun Saul sinah khan va kal law Amalek mi miphun kha va do hna seh tiah khan rian a fial ko cu. Rian a fial i khi hmanthlak te kan hmuh lo mei Samuel khi angki pia te aa hruk khi ti aw mah khan a fialmi cu Amalek mi miphun pawl kha nan va doh hna lai. Zeiruang tu cun Amalek miphun pawl nih khan Israel pawl Egypt ram in an rak zam lio ah khan an rak doh hna mah ti khan Pathian kha a thinhun tuk ti khan Amalek mi miphun vialte kha hrawh dih a duh hna cu mah ti khan Saul kha a dohter mi si. Nan va doh tik hna ah khan aho paoh nan va thah dih hna le nan va hrawh cikcek dih hna le zeihmanh nan va nganh lai lo ti khan ṭha tein bia a cah hna. Mah ti khan Saul le a ralkap pawl vialte kha va doh ah khan an kal i mah i an va doh ah khan zeitindah si ti ahcun tuthau thau ti bantuk saṭil ṭha ṭha pawl kha cu an that siang lo cu. Saul le a ralkap pawl nih khan mah ti khan an i fim an i fim i mah din cun an siangpahrang pa Agag zong kha an that lo in khan a nung in an tlaih i an rak ratpi. An rak ratpi ti khan Bawipa nih khan an siangpahrang kha that lo in nan i zuah le an saṭil thauthau khan nan i chiah le a ti hna ma kha. Aw talo cu le mei a talo mi pi kha an rak tlunpi tikah cun mah bantuk Pathian nih tuah u a timi tuah lomi kha nawl ngai mi ma si kha nawl ngai lomi nawl ngai lomi le mei mah tikah khan a nawl an ngaih lo tikah khan Pathian kha thinhung cang. A thinhun cang tikah khan Samuel kha va kalter. Va kal law Saul he ka bia a ngaih lo caah ka thin a hung tuk mah ca cun a cung i ka dawtnak a ummi vialte ka lak dih ṭhan le anih cu ka dawtmi si ti le lo tiah va chim ti bak khan a ti ko cu. Ka ṭih tuk kei cu nannih tah. lamai aw Pathian nih dawt ti lomi hlawt cangmi cu cu ka ṭih kho tuk. Mah bak khan khe zoh hmanh u a va kal i mah bak cun Samuel bak nih khan a va sik cang. Saul kha a va sik tik khan Saul nih rak ka ngaithiam ko law tiah Pathian kha bia rak ka ruahpiak ṭhan ko law a ti len zongah khan a duh ti lo. Samuel nih khan mah khan a kal ah khan puan bak kha aa tlaih chih khi nan hmuh ko lo mei? Saul siangpahrang nih Samuel a puan aa tlaih chih mah ti khan a kalnak ah khan a puan ki kha a tlek ko cu a tlek i mah bak khan Samuel nih atu bantukin nangmah na Pathian nawl na ngaih lonak thawngin nan nan na pennak cu a tlek cang lai ti bak khan a ti i Pathian nawl ngaih lo cu ṭihnung tuk si lo mei aw. Mah ti khan Samuel nih khan mah ti khan a kaltak i mah ti khan Saul cu mah ti khan a um i a hnu cun mati nawl ngai lo i a um tikah khan Pathian nih a dawtnak Pathian dawtnak kha Saul cung i a um ti lo, a hlawt cangmi si tikah khan Pathian thlarau ṭhalo kha Saul chungah khan a lut cang. Mah tikah khan aa chok, aa let, aa nuam ti lo, zeitihmanh in khan hnangamnak kha a ngei ti lo ko cu. Lamei mah tikah a cawngmi khi nan hmu bal hna ma? Aw mah bantuk bak khin a um cang. Mah tikah khan mah i a rianṭuanmi pawl, a mifim pawl nih an timi cu mah hi cu tingtam tum a thiammi pawl khi i ngeihter hna law mah cun mihin a ṭha lai ti khan an ti. Mah ti cun khoi tingtang tum thiammi cu van thim tuah hna u ti bak khan a van ti hna tik bak cun an chimh. Jesse fapa David timi pei tu cawng i tingtang tum a thiam tukmi a um cu ti khan an chimh ko cu. Va au tuah u ti khan a ti. An van auh i David cu a van ra i David cu chimh a ngai tukmi, nawl a ngai tukmi, a pa bia a ngaimi, a u le a dawmi hna seh. Mah ti khan tucawngnak an cun a van ra i tingtang kha a tumpiak paohpaoh ah khan David nih tingtang a tumpiakmi kha Saul nih a ngaih caan paohpaoh ah khan a hna a ngam i a thlarau ṭhalo kha an dai i hnangamnak kha a ngei ti si ko cu. Mah ti khan mah tikah khan Saul nih khan David kha a uar kho tuk. Mah ti khan a pa David pa sin khan bia a cahmi cu David cu ka sinah hin um seh law ka rian ṭuan ko seh ti khan bia a cah ti si. Mah khan a um mi a hnu amah khan an van kal ni khat hnu ni khat an um thluahmah bak ah khan voikhat cu Philistine mi ralkap mi pawl nih khan Israel miphun pawl kha an van doh tuk cang hna ti si. Hoi ah ral khan i do lengmang cu mu. Mah bak ahcun ti si ko cu khi tingtang an tumnak te zong kan hmuh le mei an i nuam tuk khi Saul zong an i chih, David zong an i chih. Mah bak ah khan Philistine mi miphun nih an van doh tuk cang hna ah khan Philistine mi lak khan mi ṭhawng nganpi pakhat a um. Mi vialte lakah a sang bik seh ho se nan theih bak ah Eh, Goliath a si le mei. Mah Goliath bak nih khan an nek tuk hna ko cu, a nek tuk hna i a duh paoh in Pathian min chelh te pawl in khan bia chim ti si. Mah ti khan a doh khotu an um hnga maw te pawl kha si kan theih dih cang le mei. Goliath le David tuanbia cu mah ti khan aho nih dah Goliath kha a tei kha? Ah, David nih a tei si le mei. Zei in dah tei kha? Oh, he hmanthlak kan hmuh si lo mei. Oh, chai bak in a chaih i lungta kep bak in khan a cal padar ah a khen i aa ngal colh i a thi colh i mah tikin khan an lawmh tuk. Ral kha an tei hna tikah khan an tlung tikah khan am hi zoh hmanh u, ral an don hna he thlalawng ka te pawl in khin nu pawl an diar len i hla bak kha an i sak, tingtang bak kha an tum i an sakmi cu zeitin dah an sak ti cun Saul nih a thongthong in a thah hna i David nih a sangsang in a thah hna ti khan an sak chih ti si. Mah ti khan Saul kha ral an tei ko na ti bak in khan David cung khan a hnah chuak cang ko cu. Zei ruang dah keimah vial cu a thongthong in cun an ka thahter lo i David vial cu a sangsang ti cun an ti ti bak khan hnah chuahnak bak kha a van ngei cang. Mah tikah khan David kha tingtang tum ah voikhat bak cu a van rat tik bak cun Saul bak nih khan a zoh a zoh i mah bak cun a tue bak kha ciang chin tue ciang mi kan hmuh bel ko hna le mei tunun bak khan a van therh bak ahcun David bak cu tingtang a tum lio mi bak cu fei bak in a khawh ko ee. Bantuk in khan a si lengmang tikah khan David cung khan zeitik hmanh ah aa nuam kho lo zong hmanh okay Saul a mui pi khi tapi khin a calpi aa kor si lo mei a um i khua a khan mi cu David he ka thah le ka thah cang le e sinatein keimah ka kut in ka thihter le lo e Philistine mi kut in ka thihter le mah ca cun tikhan a ti a fanu he a umter hnik ko hna cu. Mah tikhan a duh lo David nih sinate khan Saul a fanu David Saul a fanu pakhat nih khan David kha a uarmi um e mah tikha han an a sinum pawl kha a va forhter hna. Mah ka fanu co a duh ahcun Philistine mi pawl kha va kal hna seh law va that hna seh, mah cun ka fanu ka pek lai ti bak khan a van ti tik ahcun mah khan a va kal i Saul nih a ruahnak cun a va kal le i ral pawl nih an rak thah le a thi le timi kha a ruah cu mu. Sinatein David cu ho nih dah dawtmi si ti cun Pathian nih a dawtmi si. Mah tikah khan a va kal tik zongah khan a rak tlun ṭhan zong khan teinak in khan a rak tlung ṭhan. Saul kha aa nuam tuk ding si ko na te khan aa nuam hlei lo ti si ko cu. Mah tikah khan mah i Saul kha Pathian nih a hlawt a hlawt dih hnu ah khan Samuel sinah khan Pathian nih zeitin dah rak ti ti cun siangpahrang pakhat in na thim ṭhan lai ti khan a rak ti i mah David kha Samuel nih siangpahrang ca i a rak thimmi si. Maw mah khan ti si ko cu mah khan hi teinak in David a rak kir ṭhan le mei mah tikah khan Saul bak nih khin a met chih khin an hnu mah kam tein oh aa nuam hlei lo ti si ko cu mah tikah khan thah in a dawi peng ti si an a dawi peng ti khan David te pawl kha a tli i mah khan sinatein David cu a sinah khan hodah a um kha Pathian a um peng si le mei sinatein Saul sinah cun Pathian a um ti ma um ti lo mah tikah khan David cu a va tliknak hmun a phanh zongah khan ṭapeh te pawl tam tuk ngei. Zeiruang tu cun a ṭhawng tuk, a fel tukmi Pathian nih a dawtmi si tikah khan a kalnak paohpaoh khan zultu ngei peng ko cu mah ti khan ralkap te pawl kha ngei ti si voikhat liu bak cu ti si ko cu Saul pawl zong kha a ral pawl nih an tuk lengmang ti khan ral bak kha a sung ding khi si cang i ramlak an riahnak bak khan zohhmanh um hmanthlak ti khin an hmu ma. Aw mah ka zun bak ah khin David a ṭapeh pawl bak kha an va lut i Saul bak kha thah timh ding bak khi si cang. Sinate khan David nih cun a that duh lo. A sinum pawl nih that ko, mah tluk i an dawi lengmang mi he ti khan an ti zong khan David nih khan a luatter ṭhiamṭhiam. Aa hngilh lio te khi si zoh hmanh um hmanthlak khi. Aw aa hngilh lio te si le mei asinate khan David nih cun thah duh lo. Thah duh lo i a zaangfah a kalter ko cu a kalter i mah ca cun tu hnu thawk in cun ka cung i ṭhatlonak khua na khanmi te pawl kha ruat te hlah ti khan David nih khan a ti. Saul kha aa lawm tuk a luatter caah khan mah tikah khan a kal i so David nih khan Saul cung i that loin a luatter he voi hnih bak a luatter ko cu mah khan ti si ko cu a donghnak ah khan cun Saul te kha an ral pawl nih khan an nen tuk hna hi hmanthlak kan hmuh ko lo mei aw mah bantukin khan Saul kha a ral kut cungin khan ral pawl nih khan an vun kulh dih hna tikah khan mah in khan Saul cu ral an i tuknak in khan a thi ti si mah i a ve lo ah mah khan Saul kha a van thi zeitluk i aa ngaihchih i ral nih zeitluk i an nenh hna zeitluk i kaa ngaichih a ti ko zongah khan Pathian nih a hmai a chit duhmi a si ti lo a hlawt cangmi si caah khan a sinah Pathian a um duh ti lo i a donghnak ahcun a nunnak kha thihnak in caan a hmang i David tu kha Israel mi pawl siangpahrang kha si i tuni cu kan cawnmi cu Saul le David kong si le mei mah a pahnih kong nunnak in khan tah nannih nih tah Saul bantuk nunnak ma thim nan i duh le David bantuk nunnak dah phungthluk bia ngan pakua hme pahra te kha kan zah tukmi si le mei zeitin dah kha Oh, Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si ti si lo mei? Bawipa kan ṭih ahcun fimnak hramthawknak a si. Bawipa a ṭihmi paoh cu Pathian nih khan David bantukin fimnak ṭhawnnak kha a kan ṭhumh thlak lai si lo mei? Asinain Bawipa kan ṭih lo, Bawipa nawl kan ngaih lo a si ahcun tungai sual bantukin khan kan nunnak kha Bawipa nih hnu a chit takmi kan si cun thluachuah vialte kan hmu kho ti a lo. Mah ca cun kannih tah David bantuk nunnak ma kan i thim deuh le Saul bantuk nunnak kan ruat hna le maw kan ih lai ah mah ban cun zei bantuk nunnak an dah kan nun deuh lai timi kha kan i thlek hna le e mah cun Pathian ṭihzah bu tein nung hna usih timi zong kha kei nih cun sawm chih kan duh hna e tuzing kan cawnmi cu mah vial si le maw ka lawm tuk.